Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV. Ɛ go̱rɛ jɛn ɔ jɛn deri subscribe kiɛ dee jɛ nyuak nasin kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛrɛ bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac mi ca lat rɛy wec kä Unity State. Ɛn ɣöö tëëkɛ riet mi gɔaa mi ca lat ɛ kuäärä dan ɛn kɛɛpɛ Unity State Governor Justice Riek Biem. Tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ cäŋ kä diɔ̱k ɛ jɛn bi kɔn liŋɔni. Ɛ ruac dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi tëëdi, ruac mi gɔaa kiɛ ruac mi cɔ lut banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam please kɛ subscribe kä kɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi lɛr kul mal a bikɛ jɛ kä Nuer Online TV. Gua̱a̱th ɛmɛ ci mi nɛn yɛn ɛmɛ kä thur nɛmɛ kuäär Unity State, cɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee gaat dee kä kuɛn kɛ jɛ, ŋot kɛ kuɛɛ, you know. Cɛ lat ɛn ɣöö ca gaat ca bi kuɛn ŋot kɛ kuɛɛ, cɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛ lat. Unity State Governor Justice Riek Biem, kɛ cäŋ diɔ̱k cɛ lat ɛn ɣöö, ɛn kuɛn ɛ kui̱ ɛn ɣöö ba gat ba jɛ kuɛn ɛ kui̱. Cɛ lat ɛn nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Jɛn i̱ nɔmɔ, cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Gua̱a̱th mi cɛ ruac thi̱n, kɛ nɛy ti ŋuan rɛy wec kä Unity State. Ɛn gua̱a̱th mi, cɛ lat ɛn ɣöö ruac ɛmɛ bëë kɛ kɔr kä mi. Ca ciek mi tekɛ run 22 kä rɔ̱diɛn, ca jɛ näk. Jɛn ca jɛ piɛm, kä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ, cɛ li̱w piɛm kɛn jɛ. Kä ram dan a pi̱mɛ kiɛ ram dan a dueecɛ wa gua̱n. Ci gua̱n nyamɔ tekɛ run 22, ci gua̱n a dueecɛ mɛn mɛn cɛ li̱w. Ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö nɛmɛ, kui̱ ko ci gua̱n cɛ nyamɔ mɔ, cɛ jɛ kɛp kɛ buɔ̱m ko dee jɛ kuɛn, kɛn ɛ lar ni ɣöö i̱ ba jɛ kuɛn. Ci kum mɛn te rɛy wec kä Unity State, mi ruac kɛ, Governor Justice Riek Biem ci kɛ lar ni ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ mi cɔɔd ɛ lot ba jɛ yi̱k ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko ci gua̱n kiɛ dieth gan ci kɛn gat ci kɛn kɛ diaal kɛp kɛ buɔ̱m mi kɛn gat kɛn ɛ jɛ nhɔk ni ɣöö ba jɛ kɔn kuɛn. Ca duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dɔ̱ŋ cual kɛ child marriage kiɛ ko ba gat ba jɛ kuɛn ŋot ɛ kuɛ ca jɛ cu ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ rɛy wec kä Unity State. Ɛn ɛmɔni bikɛ kɔr kä mi ci ciaŋ a jiäk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ko mi bi dieth gat, dieth gan bi kɛn gat bi kɛn kɛ wiaa näk kiɛ bi kɛn ka dueec, i̱ ko ba gat ba jɛ kuɛn kiɛ mi ci gat cɛ lo̱k ɛn ɣöö kuɛn kɛ jɛ ŋot ɛ kuɛ. Ci kuäär in te rɛy wec kä Unity State cɛ ilat ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn child marriage ba jɛ yi̱k ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö cɛ bi wee wä nhiam inɔ rɛy wecdan, kä Unity State. Ci puɔ̱nydɛ governor ci ruac mi cɛ ilat ɛn ɣöö thilɛ gat mi ba nyɔk ɛ kuën rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn ti tiɛ kɛn in kɔn tin yar kɛ na kiɛ kɛn in kɔn tin yar, kɛ wec kiɛ yar kɛ dhor. Ɛn ɣöö ba gaat ba kɛ kuɛn ŋot kɛ kuɛ, yɔ bi gat bɛ cu kɛn dɔ̱ŋ ba jɛ kuɛn bɛ wä da̱k ɛn wi̱ni. Run cɛ rɔɔdɔ cɛ rɔ bi lɛ wä luäŋ kä ca jɛ bi nyɔk mi kuɛn kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ca jɛ kɔn kuɛn kɛ nhiam. Cɛ ruac mi lat ɛn ɣöö nɛmɛ, cɛ lo̱k ɛn ɣöö bi na ŋot kɛ mi na nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö rɛy wec ɛn wi̱ni, ŋot ɛ bä go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, ci wut ɛmɛ cɛ nyaatdɛ cɛ inɛk kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dueecɛ nyaatdɛ kɛ jɛ. Kɛn ɣöö ba jɛ nyuɔ̱th na kɛ dup tin kɔ̱kiɛn. Mi tëë ram mi te rɛy wec kä Unity State mi bi ciek bi duec kiɛ bi gat tɔ̱ duec kɛ kuk jɛ cɔwdɛ kiɛ kuk jɛ kuën. Cɛ lat ɛn ɣöö go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ba jɛ report rɛy kumɛ kä kiɛ ba jɛ la̱r na ram ɛmɔ ba jɛ kɛp kumɛ. Gua̱a̱th mɛ bä, ɛn puɔ̱ny ɛn kuäär dan te rɛy wec kä Unity State, Governor Justice, cɛ lat inɛnɛ. Jɛn cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö mi tëë ram mi ca näk ba col jɛ. Ce̱tkɛ ɣöö ɛn täämɛ mi ca ram näk la jɛ a col kɛ, ba jɛ col kɛ ɣɔ̱k, ɛnɔ, bɛ tekɛ ti ba yuɔr piny thi̱n. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn nɔmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔdɛ lot. Tha̱a̱ŋ nath lät kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bi ciɛ manikiɛn bikɛ ria̱ŋ. Bi raan wä näk, kiɛ bi rɔɔdu ja̱ na̱kɛ, ɛnɔ, bi mi jiäk bi cäp, ɛnɔ, gua̱a̱th ɛmɔ yɔ bi ciɛ muɔɔr bi kɛ ria̱ŋ bi kɛn lɔcik. Ɛ jɛn ɛ ti̱ti̱ ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn diaal. Thil mi go̱r ɣöö ba raan ba jɛ col kɛ ɣɔ̱k, kiɛ ba jɛ col kɛ kuak. Cɛ ruac mi cɛ jɛ nyɔk mi thöpɛ jɛ. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee na dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ, ci kɛn ɛ lar rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö, kɛn ni gua̱a̱r nyiɛɛt ɛ kɛ ɣöö duel gɔ̱rkä. Kä guur duel gɔ̱rkä, kä thuk dee duel gɔ̱rkä diɛn kɛ mal kä Unity State. Kä ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi mɛn bikɛ rɔ̱diɛn luäŋ kɛ jɛ. Cɛ kɛn lat ɛn ɣöö ɛn cɛ dan ci tuɔɔk kɛ nyam tekɛ run 22 mi ca näk, ɛ gua̱n kɛ duec i̱ kɛ ɣöö kuɔk jɛ cɔw mi cɛ nhɔk. Cɛ kɛn lar ni ɣöö nɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛmɔ, ci nɛy nɛmɛ, ci nɛy lo̱k, nɔmɔ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lo̱k ɛ kɛn. Ɛn nyamdan ɛn ca duec kiɛ ca näk, nyam mi cɔal kɛ Nyɛɣɔɔk Wan Bul Thɔr. Ɛnɔ ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ci rɔɔdɛ la̱t, kɛ kui̱c ɛmɔ, ca duɔ̱ɔ̱pdan dee gat dee jɛ kuɔ̱k cɔw dee kɛ jɛ kä kiɛ dee jɛ kuɔ̱k kuën kɛ jɛ ca jɛ cu lo̱k. Nɛmɛ ɛ jɛ naan ca lat rɛy wec kä Unity State kä ca duɔ̱ɔ̱pdan kuɛn kɛ gua̱a̱r kui̱ kɛ jɛ ca jɛ woc cɛ ŋuɔ̱tdan pay nuŋ ɛ kuäärɛ pay kuany. Ci ruac ɛmɛ ca jɛ nuŋ nɔnɔ ɛn ɣöö rɛy wec kä Unity State. Ŋäcni ɛ gɔaa ni ɣöö ca nyam mi tɔt ca go̱r ni ɣöö ba jɛ kuën, ca nyam mi tɔt ca go̱r ni ɣöö ba jɛ go̱r, go̱r kɛ jɛ ni ɣöö kɛn gua̱a̱r bikɛ gua̱a̱r. Bi raan bi rɔɔdɛ luäŋ kä bi raan lar ɣöö ɛn ba kuɛn nɔni. Kä ɣöö ba raan ba jɛ kuɔ̱k cɔwdɛ ca nɔmɔ ca jɛ lat ni ɣöö ba jɛ yiɛn kɛ run ti ŋuan mi wëë tok. Jɛn lɛrdan ci ben nɔmɔ rɛy wecin wi̱ni. Go̱r ni ɣöö bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.